Secret Sauce สวัสดีครับผมเคนนักครินทร์และนี่คือ The Secret Sauce Podcast What's your secret วันนี้ The Secret Sauce ได้รับเกียรติมากนะครับเราได้คุยกับผู้ก่อตั้งแล้วก็ Co-CEO ของ Gojek นะครับหลายท่านรู้จักอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็น Food Delivery เป็น Transportation เป็น Payment เป็น Logistics ที่ดังมากนะครับของอินโดนีเซียถือได้ว่าเป็น1ใน4ยูนิคอร์นของอินโดนีเซียนะครับล่าสุดครับเขาเพิ่งรีแบรนด์ครั้งใหญ่ในประเทศไทยหลังจากที่ทาง Get นะครับเขาใช้ชื่อว่า Get ก่อนเนาะมาทำตลาดในเมืองไทยผ่านไปปีนึงครับปีกว่าๆตอนนี้เขารีแบรนด์ครั้งใหญ่นะครับใช้ชื่อว่า Gojek ก็ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะฮะว่าตอนนี้สมรภูมิการแข่งขันโลจิสติกหรือ Food Delivery นะครับตอนนี้ถือว่าดูเดือดมากนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยแล้วกันเนาะเจ้าตลาดมีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab เองไม่ว่าจะเป็น Line Man เอง Food Panda เองนะครับแล้วก็ Gojek อันนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดูเดือดมากนะครับน่าสนใจมากครับแล้ววันนี้ผมได้รับเกียรติเพราะว่าได้คุยกับ Co-CEO ทั้งสองท่านเป็นผู้ก่อตั้งเลยนะครับก็คือมิสเตอร์เควิน อาลูวีแล้วก็มิสเตอร์องเด โซลิสเตโอนะครับจริงๆถ้าเกิดใครตามข่าวก็จะรู้ว่าผู้ก่อตั้งของเขาอีกท่านหนึ่งนะครับไปรับตำแหน่งเนาะอยู่ในคณะรัฐมนตรีช่วยกับประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะครับก็ไปช่วยงานในตำแหน่งนั้นฉะนั้นสองท่านนี้ก็จะเป็นเหมือนตัวแทนนะครับเราได้คุยกันผ่านซูมประมาณชั่วโมงนึงถือว่าได้รับเกียรติมากๆนะครับผมคุยหลายเรื่องเลยครับคุยเกือบทุกเรื่องเลยที่คิดว่าหลายท่านอยากจะรู้นะครับแน่นอนเราคุยว่ามันคืออะไรการรีแบรนดิ้งนี้เกิดจากอะไรจุดเริ่มต้นที่ทำคืออะไรนะครับรวมทั้งเราคุยกันครับว่ากลยุทธ์ที่จะสร้างความแตกต่างในตลาดนี้คืออะไรเพราะต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดนี้ดุเดือดมากนะครับหลายคนเคยได้ยินคำว่าเบิร์นแคชอยู่แล้วเขาตั้งใจจะเบิร์นแคชไปต่อหรือเปล่าจะมีอะไรเป็นกลยุทธ์ต่อเนื่องนะครับแล้วหลังจากนี้คิดว่าจะทำธุรกิจอะไรต่อรวมทั้งยังชวนคุยในแง่ของอีโคซิสเต็มของสตาร์ทอัพด้วยครับว่าคำแนะนำของเขาที่มีต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเองหรือสถาบันที่เกี่ยวข้องเองจะทำยังไงครับทำไมฝั่งของอินโดนีเซียถึงมียูนิคอร์นถึง4ตัวแล้วแต่เมืองไทยยังไม่มีสักตัวเลยทำยังไงที่จะส่งเสริมตรงนี้ได้ฉันคุยกันทุกเรื่องนะครับแล้วก็โชคดีครับว่าโคซีโอทั้งสองท่านเนี่ยตอบตรงหมดเลยนะครับตอบหลายๆเรื่องที่น่าสนใจลองเอาไปพิจารณากันต่อดูนะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับผมก็คงจะเป็นคนที่เหมือนเป็นไกด์ให้นะครับค่อยๆไล่เรียงแปลให้ทีละคำถามทีละคำตอบนะครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างชวนคุยกันไปก็ต้องบอกว่า Gojek เนี่ยเป็นเหมือนกับซูเปอร์แอปนะครับที่โด่งดังมากของอินโดนีเซียถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆเลยใหญ่มากนะครับมีเรสฟันได้เยอะมากแล้วก็เอาพูดว่าตรงในอาเซียนเนี่ยถือว่าอยู่ท็อปๆเลยระดับโลกก็รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมก็เลยลองถามเข้าไปก่อนนะครับว่าซูเปอร์แอปเนี่ยคืออะไรจุดเริ่มต้นของ Gojek เนี่ยมาจากไหนนะครับคุณเควินก็ตอบว่าให้บริการหลากหลายนะครับมี transportation ถูกไหมครับมี payment มี food delivery มี logisticsแล้วก็อื่นๆนะครับสาเหตุหลักที่เขาเปลี่ยนชื่อนะครับรีแบรนด์ในครั้งนี้ในเมืองไทยจาก Get เป็น Gojek เนี่ยก็จะทำให้แอปเนี่ยครอบคลุมทุกอย่างจุดเริ่มต้นนี่เขาบอกว่าเริ่มจากแอปเนี่ยที่อินโดนีเซียเชื่อมระหว่างคนขับรถแล้วก็ลูกค้าก็คือคนขับมอเตอร์ไซค์ซึ่งแต่ท่านทราบดีอยู่แล้วว่าในอินโดนีเซียเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นพาหนะหลักเลยนะครับเขาสังเกตเห็นถึงความเป็นไปได้มากมายของคนขับรถจักรยานยนต์แล้วก็เพนพอยต์มากมายจากฝั่งลูกค้าก็คืออยากจะสั่งอาหารแต่ว่าไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้เรื่องของที่จอดรถเรื่องของอะไรต่างๆนานานะครับก็เห็นเพนพอยต์อยู่เขาเริ่มต้นเนี่ย5 ปีที่แล้วเองนะครับที่เริ่มต้น Gojek อย่างจริงจังคือ 2015 ได้ทำการลอนช์แอป Gojek ขึ้นมาตอนเริ่มต้นเนี่ยมีบริการ3อย่างครับคือ transportation package delivery แล้วก็ personal shopping นะครับสิ่งที่เขาเห็นก็คือว่าหลายคนเนี่ยใช้เรื่องของ personal shopping เพื่อสั่งอาหารคือจุดเริ่มต้นเนี่ยเขายังไม่ได้เริ่มต้นทำ food delivery อย่างจริงจังนะทำ personal shopping ก็คือฝากซื้อของอะไรแบบนั้นนะฮะแต่เขาเห็นเลยว่าคนใช้ personal shopping ในการสั่งซื้ออาหารหรือ food deliveryเขาก็เลย shift focus ครับมาโฟกัสที่ตัว food delivery เป็นหลักนะครับสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดพยายามที่สุดคือพยายามทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นว่าผู้บริโภคต้องการอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วก็จึงนำมาสู่บริการต่างๆที่ครบวงจรอย่างทุกวันนี้คือถ้าดูในอินโดนีเซียเขามีโกเต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ผมบอกแล้ว payment logistics คือหลายอย่างมากเลยแต่ในของประเทศไทยเนี่ยก็ค่อยๆทำไปนะครับยังไม่ได้ครบลูปเหมือนกับที่อินโดนีเซียนะครับสำคัญที่สุดสำหรับของเขาก็คือว่าเขาพยายามทำความเข้าใจครับคือคนขับแล้วก็ร้านค้านะครับก็เลยทำให้เขาอยากพัฒนาเป็นซูเปอร์แอปคือความหมายคือว่าเขาเห็นเพนพอยต์ของคนขับแล้วก็ร้านค้าอีกมากมายก็เลยพยายามจะพัฒนาโปรดักต์อีกหลายอย่างเต็มไปหมดยกตัวอย่างเช่นคนขับเนี่ยนะครับความเป็นซูเปอร์แอปของเขาคือว่ามีตั้งแต่รับสั่งอาหาร
มีบริการด้านการเงินนะครับให้กู้ยืมเงินได้เนาะสมมุติว่าเรามีเครดิตที่ดีเราทำงานชัดเจนอยู่แล้วเขาก็สามารถกู้ยืมเงินได้นะครับมีเรื่องของประกันนะครับมีเรื่องของการเติมเงินโทรศัพท์มือถือแล้วก็การเข้าถึงเรื่องของ jobs หรือว่าเข้าถึงงานมากมายที่ไม่ได้จำกัดแค่รับส่งคนหรืออาหารซึ่งทั้งหมดนี้เกิดที่อินโดนีเซียหมดเลยเกิดหลากหลายมากส่วนในประเทศไทยเนี่ยก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับส่วนซูเปอร์แอปของร้านค้ามีอะไรบ้างหลายคนน่าจะนึกภาพออกนะครับก็คือจากแค่บริการรับส่งอาหารปกติเนี่ยเขาออกแคมเปญโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทำมาร์เก็ตติ้งให้บริหารจัดการสต็อกให้ด้วยนะครับมี Data Analytics ของร้านค้าให้ทั้งหมดมีระบบการชำระเงินครบวงจรแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเพราะฉะนั้นคำว่าซูเปอร์แอปของเขาคือว่าคุณใช้แอปเราคุณจัดการได้ทุกๆอย่างเลยไม่ใช่แค่ฟู้ดเดลิเวอรี่อย่างเดียวไม่ใช่แค่ transportation อย่างเดียวแต่ว่าทั้งตัวคนที่เป็นคนขับเองแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารเองสามารถเข้ามาใช้คือเป็นโซลูชันตอบโจทย์เพนพอยต์เป็น fulfillment ได้ทุกอย่างเลยเขาบอกว่าการมีระบบเชื่อมโยงที่ครอบคลุมแบบนี้สร้างอีโคซิสเต็มขึ้นมาของตัวเองนี้ทำให้เขาเนี่ยมีความ resilient นะครับแม้ว่าจะอยู่ในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทั้งความต้องการผู้บริโภคร้านค้าแล้วก็คนขับที่เปลี่ยนแต่ว่าการมีเนี่ยหลายอย่างมากเลยก็ทำให้เขาปรับตัวยืดหยุ่นได้ดี resilient ได้ค่อนข้างดีนะครับในขณะที่คุณองเดรนะครับก็ขยายความต่อจากคุณเควินเขาบอกว่าเขาอยากจะพูดถึงเรื่องการโฟกัสผู้บริโภคเขาโฟกัสผู้บริโภคมากความหมายเขาคือการโฟกัสไปที่การเอาเพนพอยต์ในแต่ละวันของลูกค้าออกทีละจุดนะครับเขาใช้คำว่า transactional needs เขาบอกบริษัทเขาเนี่ยไม่ใช่บริษัทโซเชียลมีเดียเขาไม่ได้ทำแพลตฟอร์มที่ค้นหาความต้องการใหม่ๆแต่ภารกิจของเขาคือการมองหาธุรกรรมที่เกิดขึ้นทุกๆวันและนำเสนอฟีเจอร์หรือบริการที่จะช่วยลดแรงเสียดทานหรือ friction นั้นคือเขาไม่ได้หาความต้องการของผู้บริโภคหรือลูกค้าอย่างเดียวแต่เขามองเห็นเนี่ยเขาใช้คำว่า transactional need ก็คือธุรกรรมต่างๆในทุกๆวันที่เกิดขึ้นเนี่ยของลูกค้าของเขาก็คือผู้บริโภคร้านค้าแล้วก็คนขับเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่จะทำให้มัน seamless นะครับคือลด friction นั่นจึงไม่แปลกใจว่าเขาถึงมีซูเปอร์แอปบริการพวกทำมาร์เก็ตติ้งทำสต็อกมีด้านการเงินด้านประกันอะไรทั้งหมดเพราะเขามองในจุดเพนพอยต์ตรงนี้เป็นหลักนะครับเขาบอกว่าการที่เรารวมทุกอย่างไว้ในระบบนิเวศเดียวเป็นอีโคซิสเต็มเดียวเนี่ยทำให้เรามีสภาพคล่องของผู้ใช้คือผู้ใช้ใช้ได้อย่างคล่องแคล่วนะครับและสร้างรายได้จากการเติบโตพาร์ทเนอร์ในมาร์เก็ตเพลสอย่างคนขับแล้วก็ร้านค้าซึ่งการจะทำเช่นนี้ได้เราต้องเพิ่มความมีส่วนร่วมของผู้บริโภคในการลดฟริกชันของพวกเขาพูดง่ายคือเขาต้องการจะเป็นซูเปอร์แอปแล้วมีอีโคซิสเต็มของตัวเองทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันครับว่าสิ่งที่เขาทำมาในอินโดนีเซียมันเป็นยังไงบ้างนะครับ We didn't start with having all of this. We started actually as a simple app just to connect a consumer and a driver, and it started from a belief that the Gojek driver, that the motorcycle taxi driver can do more than can do more than just moving people. And so we saw that a human being on a motorcycle can do many things. So we allowed that human being to do many things, and then by doing so, we provide more income opportunities for our drivers, and we solve many of our customers' daily friction. And we launched in January 2015. So it's only been five and a half years since we launched the app in Indonesia. And when we launched, we had three of those services that were based off of drivers. We had transportation, we had package delivery, and we had personal shopping. So getting a driver to go buy something for you and bring it to you. In fact, personal shopping is the reason why we have food delivery, because we noticed that our drivers were being asked to buy food all the time. And so we decided to launch a dedicated, food delivery business based on that. And so we've always kind of seen, like, what are our customers asking for? What are the needs in the market? And really, based on that, we decided to kind of launch other services. And so, having that customer first approach is what led us to launching all of those different services on the super app in Indonesia. And when we kind of engage with different parts of the ecosystem, so not just the consumer, but also drivers and merchants, we end up actually building basically three super apps. The super app that most people see is the one that we're launching today in Thailand. But what many don't see is that there are driver super apps and merchant super apps as well, where drivers can do many things. Everything from taking orders to access to financial services and insurance,
access access to jobs that are not just about picking stuff up, selling mobile top-up, many other things that are available in Indonesia, and we hope to bring to Thailand as well. And same for the merchant super app. Before you could just take orders, but now we're also expanding to allowing our merchants to launch promotional campaigns, do marketing on our app, manage their inventory, have analytics, accept payments, and many more things. Yeah, so I think Kevin covers a lot, but I think one of the unique focus area that we have, especially when Kevin mentioned about being consumer focused, is to really focus on removing life's daily friction for our users, and we concentrate on aggregating transactional needs, right? So we're not a social media company. We're not a discovery platform. We really focus on transactional, ecosystem, right? So you can imagine that our mission is to look into what the types of transactions that a user will consume on their daily or weekly life, right? And then be able to kind of present features or product that will actually be a much efficient, less friction, and then create that best user experience. And by doing that, because it's wrapped up into one ecosystem, we will have the highest liquidity of user engagement into the app, right? And then because of that, then we will be able to create avenues for growth for our marketplace partners, right? Our merchant partners, our driver partners and stuff. So that the concept is always about the balancing the marketplace, but really centering around how we actually engage our consumer much better and remove their daily friction. ผมก็ชวนคุยต่อนะครับพอจะเข้าใจคอนเซปต์ของเขาแล้วว่าซูเปอร์แอปคืออะไรผมชวนคุยเรื่องปัจจัยแห่งความสำเร็จเพราะว่าต้องบอกว่าเพียง5 ปีเนี่ยเขาโตเร็วมากนะครับ raise fund ได้เยอะมากมีผู้ใช้มหาศาลมากเลยอะไรคือปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับคุณองเดรเนี่ยเขาก็ตอบมาเขาบอกว่ามีประเทศไม่มากบนโลกที่ใช้รถจักรยานเป็นรถแท็กซี่ก็คืออินโดนีเซียนะฮะเขาใช้พื้นฐานเริ่มจากจุดนี้ก่อนเริ่มจากตรงนี้ก่อนเริ่มจากการเชื่อว่าคนขี่รถจักรยานยนต์สามารถส่งมอบหลายสิ่งให้กับผู้บริโภคได้นะครับนี่อาจจะเป็นเหมือนกับสูตรย่อมๆของพวกเขาในการสร้างแพลตฟอร์มในวันนี้ซึ่งสิ่งนี้พิเศษกับประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วก็เขาก็พูดถึงประเทศไทยด้วยเพราะประเทศไทยก็ใช้เรื่องของมอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะแต่ไม่ใช่ทุกประเทศบนโลกที่จะทำแบบนี้ได้นะครับอีกปัจจัยก็คือเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวนะครับก็คือการมุ่งเป้าหมายไปที่การพัฒนาประเทศเนี่ยด้วยการใช้เทคโนโลยีเขาเชื่อในสิ่งนั้นแล้วก็เวลาเจอโจทย์ความท้าทายเขาก็พยายามที่จะหาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยเสมอนะครับคุณอเดยังพูดต่อนะครับว่าจากปัจจัยเหล่านี้นะครับเขาได้สร้างทีมที่ดีมากขึ้นมาทีมหนึ่งนะฮะก็คือมีเป้าหมายแล้วก็แพชชั่นเดียวกันก็คือเรื่องของการช่วยเหลือสังคมและสร้าง legacy เพราะว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยต้องบอกว่าสินทรัพย์ไม่ได้มีมากนักสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของบริษัทเทคโนโลยีก็คือคนนะครับนี่คือปัจจัยของความสำเร็จของพวกเขานะอันนี้คือฝั่งองเดรนะคุณเควินเพิ่มเติมอีก2เรื่องครับเขาบอกข้อที่1คือมีโมเดลธุรกิจมากมายบนโลกที่เราสามารถนำมาใช้ได้แต่หัวใจของการนำมาปรับใช้ความต้องการในที่เฉพาะกับที่คุณอยู่ก็คือการที่เราใช้โมเดลธุรกิจนั้นมา localize ให้เหมาะสมกับพื้นที่นั้นๆนะครับซึ่งอย่างอินโดนีเซียก็มีพื้นที่ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นที่เฉพาะนะครับข้อ2ก็คือเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยชอบคิดว่าสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจที่เซ็กซี่แต่จริงๆมันไม่เซ็กซี่เลยแล้วเดี๋ยวเขาจะพูดเรื่องนี้ค่อนข้างบ่อยนะเขาบอกว่ามันคือการหาความต้องการที่แท้จริงของผู้บริโภคแล้วโฟกัสไปที่จุดนั้นคือนี่คือหัวใจเลยของความสำเร็จของโกเจ็กนะฮะไม่ได้เซ็กซี่อะไรมากมายฉะนั้นก่อนที่คุณจะเห็นข่าวเรื่องการระดมทุนนะครับสิ่งเหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยเขาบอกว่ามันมาทีหลังหลายคนเนี่ยอยากเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เพราะว่าดูแล้วมันเซ็กซี่ดีแต่จริงๆไม่ใช่หัวใจมันอยู่ที่การหาเพนพอยต์ให้เจออันนี้คือปัจจัยความสำเร็จในมุมมองของทั้งสองท่านนะครับOne of the things that we've enabled much early on is a lot of this new types of experience for our users, which is very unique because at the beginning, there's not many countries in the world that have motorcycle taxi. I think Kevin alluding earlier that a lot of our success is because, if you trust a human being on a motorcycle,
she can deliver many things for the user side, and that becomes our kind of a recipe to build this platform that we see today. And that's actually was quite unique to Indonesia and to obviously to the Thailand market and a few others, but not globally, kind of common theme, right? So that gave us a lot of capability to actually create this massive supply that will actually be able to connect to our users either for delivery and stuff. The other success that we've seen is being agile and sticking with the mission, because all of us obviously love our country. So a lot of the passion is really to serve the country better with technology. And then one of the, with that motivation and mission, we've been able to continue to, see problems and then challenge that problems. And then again, with technology, we have been able to create a lot of features and solutions that a lot of Indonesians are using. I agree 100% on everything Andre mentioned. I would probably just add that there is probably two things. One is that there are many business models all around the world and products all around the world to draw inspiration from. But nothing. But really, the really great things are the ones that are really adapted to your specific needs. And so there's nothing wrong with kind of being inspired by what other products all around the world are doing. But most likely to really gain a lot of user adoption, you really have to figure out what's unique to your specific customer base, to your specific market. And I think another thing is, kind of related to that is that I think right now there's a lot of glamour and sexiness associated with startups, right? It's like, it's like the hot thing, to have like, a startup and get a lot of funding and all that. But those are all things that, come after. And in reality, I think I'm 100% sure Andre will agree with me that this is not glamorous. And the other thing is that this also comes after you solve real customer problems, right? And really focusing on solving the customer problem rather than just what shows up in the headlines and like the investment rounds, the news articles. Those all come after you really create value for your users. And I think that's really important because I think especially now that it's becoming a hotter topic, there's a lot of people who want to get into the industry for what I believe to be the wrong reason. พอยที่3ที่เราคุยกันครับเราคุยถึงเรื่องประเทศไทยละเพราะว่าความสำเร็จของเขาที่ใช้ได้ในอินโดนีเซียเนี่ยมันไม่ได้การันตีนะครับว่ามาประเทศไทยแล้วก็จะชนะถูกไหมฮะแต่ว่าก่อนที่ไปถามที่ผมใช้คำว่า Tech Battleground แบบนั้นเลยเนี่ยผมถามเขาไปก่อนครับว่าเห็นอะไรในประเทศไทยเห็นโอกาสอะไรนะครับแลนด์สเคปอะไรที่เขามองว่าน่าสนใจทำให้เขาอยากจะมาลงทุนทำธุรกิจทำตลาดที่นี่นะครับซึ่งคุณอังเดบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับ2รองจากอินโดนะครับเป็นเรียกได้ว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจที่มีความรวดเร็วเติบโตเร็วนะครับการใช้งานโทรศัพท์สูงอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของฟู้ดซีนนะครับก็คือเรื่องของอาหารสตรีทฟู้ดเนี่ยโดดเด่นมากมีความต้องการของผู้คนที่เนี่ยค่อนข้างสูงมากส่งผลให้กลยุทธ์ของเขาเนี่ยมุ่งไปที่เรื่องของอาหารแล้วก็การเดินทางเป็นหลักก็คือจะโฟกัสเรื่องนี้เป็นหลักเลยในแง่ของการเดินทางในประเทศไทยมีอินฟราสตรัคเจอร์ที่ค่อนข้างดีนะครับรถไฟแล้วก็รถไฟฟ้าอันนี้มีอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะไปเติมเต็มเขาใช้คำว่า first mile และ last mile ก็คือก่อนแล้วก็หลังขึ้นรถสาธารณะก็คือพวกก่อนที่เราจะจากบ้านเนี่ยไปถึง BTS ไปถึง MRT เนี่ยก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์ก่อนถูกไหมครับเขาอยากมาเติมเต็มตรงนี้ส่วนเรื่อง payment เนี่ยจะเป็นเฟสถัดไปหลังจากที่คนสั่งอาหารเยอะขึ้นก็อยากจะลงลึกเข้าไปสร้างระบบการจ่ายเงินแบบออฟไลน์ด้วยก็ตอนนี้ประเทศไทยเปิดตัว3โปรเจกต์ก่อนตอนแรกนะครับก็มีเรื่องของfood delivery มีเรื่องของส่งคนแล้วก็มีเรื่องของส่งของก่อนพวก payment ต่างๆก็ผมก็เห็นมีอยู่ในแอปแล้วนะครับแต่เดี๋ยวคงค่อยๆทำไปเขาโฟกัส3อย่างนี้ก่อนคุณเควินเนี่ยเขาบอกเหมือนกันครับเห็นโอกาสในการขนส่งสาธารณะแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์แล้วเขาพูดชัดก็ว่าเราไม่ได้มาเพื่อแข่งขันเราอยากสร้างระบบนิเวศและรวมรูปแบบของการเดินทางหลายๆอย่างเข้าไว้ด้วยกันในแอปเดียวอันนี้เป็นโจทย์ที่มีความพิเศษ
เช่นเดียวกันครับในแง่ของอาหารเนี่ยที่อินโดเนี่ยเขาก็ภูมิใจมากเลยที่ได้สร้างโอกาสในร้านที่อาจจะไม่ได้ดังนักร้านอาหารที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าอร่อยเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอาหารหลากหลายมากก็อยากจะสร้างฟู้ดซีนเหล่านี้ให้เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปฟังอันนี้ก่อนเพราะคำถามเด็ดอยู่ที่คำถามถัดไปครับว่าจะสู้ได้ยังไงกับแอปอื่นๆนะครับแล้วก็เรื่องของ burn cash ครับ Challenge, I mentioned to you in the early part when we first spoke, the food food lovers is a big food society, and then with one with many different aspects of food culture, which we've seen also with our food delivery business. The demand is actually really high, and that's actually really interesting. Integrating that with more solutions to ensure that we can help the merchants and small businesses, small medium businesses to be able to engage users is something that we will focus on. So a lot of the strategy is really centered around food. Transportation we think that transportation will be an integrated solution because a lot of your public infrastructure is actually really good. You have the train system and stuff like that, which is obviously a great thing for the country. But a lot of the transportation strategy is to really connect first mile, last mile, because a lot of the kind of the main middle mile is probably going to be covered a lot by public transport. On payments, it will be the next phase, right? Because once we actually cover the core use cases that get users to engage with our app, then we wanted to actually convert that to the experience on using payments. And as we go deeper into our food strategy, we hope that we also can cover the offline kind of use cases of payments in the food kind of categories and stuff. So that will be kind of the main excitement. Let's start with Bangkok first. Is definitely something that's pretty unique. I think it seems like in some areas Bangkok has a pretty good public transportation, and others less so. And then the situation, and I think the fairly complex situation with wind drivers is also another factor. But I think it definitely looks like there's an opportunity to really build an ecosystem that brings all of this together, right? Like we're not here necessarily to compete. We do believe in aggregating all of the different players in the transportation space, and we do think that's a pretty unique situation that we're pretty excited to build products for. And this is true not just in Thailand, but in other countries. We also are specifically with transportation looking at how we can include more and more different modes of transport all into one app. And so that's going to be a unique problem. Food delivery, as Andre mentioned, right? The food delivery scene. I think Thailand is very famous for the food scene, for all the various F&B establishments in all across the country. And so being able to partner with those merchants to provide delivery for all of them, but also for I think just as importantly, for us, one of the things that we're very proud of we've done in Indonesia particularly is that we've provided an opportunity for maybe less popular merchants to become more popular. Obviously, the popular merchants will always have demand. People will go to their restaurants. People will order them from whatever platform. But one thing that we really believe is that in every country, there's always food that is not popular but is really, really good. Really, really delicious food that is not super popular. And so finding, those opportunities to surface those merchants and bring them to our customers, and also bring all that revenue and that business to that food merchant, I think is also going to be very interesting, especially in the Thai context, because there's such a vibrant food culture in Thailand. แล้วก็มาถึงหัวข้อที่ผมคิดว่าหลายท่านอยากจะรู้นะครับคือการ differentiate จากบริษัทอื่นๆคู่แข่งที่ผมพูดไปตอนต้นแล้วเขาทำยังไงเขาจะมีกลยุทธ์อะไรสู้นะครับเขาก็ตอบมาอย่างนี้ครับเขาบอกคุณอังเดรบอกว่าการแข่งขันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในธุรกิจทุกประเภทพวกเขานี่มีประสบการณ์ในการทดลองโมเดลธุรกิจมาเยอะมากเรียนรู้การพัฒนาแล้วก็ปรับสินค้าแล้วก็เทคโนโลยีให้สเกลได้สร้างระบบให้พนักงานมีความน่าเชื่อถือส่งของให้รวดเร็ว
และเขาย้ำว่าสิ่งเหล่านี้คือความแตกต่างและความสามารถในการแข่งขันพูดง่ายๆคือส่งเร็วน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ experience ของลูกค้าให้ได้อันนี้เขาตอบในมุมนี้นะครับเขาพูดประโยคนึงต่อมาเขาบอกว่า we don't believe in crazy subsidy war คือเราไม่เชื่อในสงครามการอุดหนุนราคาอีกต่อไปนี่หลายคนทราบเนาะเพราะว่าต้องการจะดึงดูดให้คนเข้ามาใช้พวกนี้เยอะๆ user เยอะๆเนี่ยหลายคนก็เห็นนะครับชัดเจนว่าเขาพยายามใช้เรื่องของ subsidy war เข้ามาแต่ว่าคุณองเดบอกเขาไม่เชื่อเขาพูดเลยว่า mindset นี้ตายไปนานแล้วเขาต้องการมุ่งเน้นที่ความยั่งยืนเขาเชื่อว่าใครที่เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคออกสินค้าและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์มากกว่าจะเป็นผู้ชนะคือเน้นไปที่เรื่องการออกสินค้าและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์มากกว่านะครับไม่ได้เน้นเรื่องว่าจะต้อง subsidy กันโอ้โหลดกระหน่ำ summer sale แบบที่ผ่านมาซึ่งเดี๋ยวเราต้องดูต่อไปว่าเขาทำอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับเขาบอกว่าเรามี transport มี food มี payment และ solution อื่นๆที่คู่แข่งมีแต่เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าระบบนิเวศเรามีเอกลักษณ์ท้ายที่สุดครับสินค้าและเทคโนโลยีจึงจะเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างพูดง่ายๆคือสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดจริงๆเนี่ยเจ้าอื่นก็มีนะฮะแต่เขายังเชื่อครับเขาเชื่อว่าสุดท้ายครับมันจะย้อนกลับมาครับว่า product and technology will be the key differentiation เขายังเชื่อในสิ่งนี้อยู่ว่ายังไงถ้า product เขาดีมีเทคโนโลยีจะต้องตอบโจทย์นี้แน่นอนนะครับผมก็เลยถามคุณเควินนะครับว่าเขาคิดเหมือนกันไหมนะครับถ้าไม่แข่งกันที่ subsidiary price เนี่ยคุณจะแข่งกันที่อะไรเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้อยากจะแอดอะไรเพิ่มสักเท่าไหร่นะคุณคิดบอกว่าเรานำโมเดลธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากอินโดเข้ามาในไทยแต่เคล็ดลับของมันจริงๆคือการปรับใช้หรือว่า localize และการใช้ local team นี่คือคีย์เวิร์ดเลยฮะคือเขาเน้นมากๆว่าเขาต้องใช้ local team ที่แข็งแรงมากๆเพราะฉะนั้นอันนี้เขามองเลยว่าเขาจะไม่สู้ด้วยเรื่องของการอุดหนุนเรื่องราคานะครับเดี๋ยวต้องดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงคุณอังเดก็เลยเสริมครับพอเมนชั่นเรื่องทีมเนี่ยคุณอังเดก็เลยตอบบอกว่าเขามี10 core value นะครับอันหลักเลยนะมีอันนึงที่เขาอยากจะเน้นมากคือ it's not about you เขาบอกว่าเราอยากให้ทุกคนมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คือไม่ได้มองที่ตัวเองเป็นหลักนะครับมองไปไกลกว่าตัวเองอยากสร้างให้บริษัทนี้อยู่เกิน100 ปีซึ่งบริษัทที่ทำได้ในโลกเนี่ยมักเริ่มที่การสร้าง culture หรือว่ายึดมั่นในหลักการก็คือ10 core value ที่เขาบอกนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนจากที่ไหนเราอยากให้มองเห็นภาพนี้มันอาจจะเป็นภาพที่ไม่ได้สวยงามเหมือนบนปกเหมือนที่เราเห็นว่าโอ้โหสามารถ raise fund ได้เยอะมันต้องผ่านการต่อสู้มากมายเป็นการเดินทางที่ยากแต่ว่าเขาบอกเขาเมนชั่นถึงคุณปันนะครับ Head of Thailand เมื่อคุยกับคุณปันแล้วเนี่ยเราเห็นสิ่งนี้ฉะนั้นเขาเลยย้อนกลับมาว่าสิ่งที่เขาจะเน้นมากๆนะครับในการทำตลาดที่จะทำให้แตกต่างคือเรื่องของ product เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องประสบการณ์ลูกค้าและ local team เขาเชื่อในคนมากๆซึ่งเขาเมนชั่นเรื่องทีมค่อนข้างบ่อยนะครับเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขาก่อนครับ Our focus is to be able to use a lot of the product and technology that we created, and really, because to be honest with you, we started a lot of this business models especially in Indonesia. We were the pioneer in starting all of this. So there's a lot of learnings that we've seen, and we've seen in our part of the world. Which actually resulted in a lot of product and technology features that will actually ensure that operation could be much more scalable. Delivery will be reliable. Delivery speed will be faster. A user can trust the product and the system. That actually, in the longer run, will be the key differentiation to be able to create better user experience. Because we don't believe in crazy subsidy war. I think those mindset has long gone. Many companies today has probably everyone has been leveled kind of from a playing field perspective that in order for companies like startups or technology startups wants to actually be able to tap into more and more capital. Everyone is, especially at the bigger, at the late stage size, as we are and some other competitors, we all need to kind of touch public, eventually, and obviously sustainability and business efficiency is the mantra, right? And with that, knowing that there's scarce resources in terms of capital that everyone actually experience. We really believe that those who has a better
understanding of what the user needs and use product and technology investment to innovate and create that bridge will eventually get the best engagement with the user, and that will be something that we will focus on, because it's hard to say. We have transport, we have food, we have payments, we have some other solutions on the business side, but in reality some other competitor also have same offering, right? So Right. I don't want to say it as, oh, we have this ecosystem, because it's probably not unique anymore. It used to be unique to us, but it's not unique anymore. But at the end, that product and technology depth will be the key differentiation. At the end of the day, we do think that we are bringing an ecosystem that has been uniquely successful in Indonesia, and it's really about how we take that and adapt it to the local needs, listening to our local team. We have a very strong local team who has worked in many relevant industries to what we're doing today, and so we do think that the combination of being having the deep experience in Indonesia, building these flexible ecosystem products, to having a very strong local team that understands the local nuance, means that we can adapt our product to really serve what the users need, and really build the best experience for users, and really build a strong brand in Thailand. Again, there's no big secret. We're just going to execute. We're just going to execute well with the backing of a very strong local team. We have this thing called our Gojek 10 core values. So there's 10 kind of principles. One of the I'll quote one, which is the one of the things that we always adhere to. It's called "It's not about you." It's not about you, and that's actually a core value, which means that we want our people to always think that there's a bigger mission. There's a bigger kind of passion that we wanted to do, and when that individual shows that, it's me, I deserve this, I made this, that actually is a big concerns for us, because at the end of the day, we want to build an everlasting company that will that could live for the next hundreds of years, right? We've kind of obviously seen a lot of like great brands that continues to survive, despite that certain founders or leaderships that started the company, it's no longer with the company. That types of company brands or companies continue to survive because they have a very strong culture in the company, and then that's actually what we wanted to do, and it's not about you really reflects some of that principle. พอคุยกันถึงเรื่องการที่เขาสร้างความแตกต่างสร้างความสามารถในการแข่งขันในประเทศไทยนะครับผมก็เลยถามว่าอะไรคือเมทริกนะครับอะไรคือมาตรวัดความสำเร็จของเขาแล้วก็มุมมองต่อการเบิร์นแคชเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องลงเงินไปเยอะนะครับแล้วก็ต้องหายูเซอร์ให้ได้มากที่สุดเนาะนี่คือ Battleground ที่ผมว่าดุเดือดที่สุดในวงการสตาร์ทอัพวงการหนึ่งเลยนะครับเรื่องของ Food Deliveryคุณองเดรเนี่ยตอบก่อนนะครับเขาบอกว่ามาตรวัดเนี่ยคือจำนวนผู้ใช้นะครับซึ่งหมายถึง engagement และการเติบโตนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าตัวเลขตั้งไว้ประมาณเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งลอนช์ไปก็ยังไม่ได้ตั้งแบบจริงจังนะครับแต่คุณเควินก็เสริมเขาบอกว่าตอนนี้มันไม่มีจุดที่นิยามว่าเราสำเร็จแล้วความสำเร็จไม่ใช่เหตุการณ์เราจึงไม่มี time frame เพราะผมถามว่า time frame ให้เวลาเท่าไหร่นะเขาเพียงแต่คาดหวังให้การเติบโตเกิดขึ้นเร็วที่สุดทั้งผู้ใช้บริการร้านค้าและก็คนขับพัฒนาทุกอย่างต่อเนื่องให้ดีที่สุดมุ่งเน้นไปที่ long term ผมก็เลยถามกลับมาว่าเราคิดยังไงกับการลงเงินเพราะว่าถ้าคุณไม่มีเงินคุณก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ใช่ไหมเขาก็พูดมาคือเป็นตัวเลขเงินที่สูงมากนะครับเขาบอกว่าเขามีงบลงทุนประมาณ$500 ล้านนะครับก็ half of billion เนาะในการ expansion เพราะเขาขยายตลาดออกมาจากนอกประเทศอินโดนีเซียนะครับแล้วเขาก็บอกเองว่าใช้ไปแทบจะหมดแล้วด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเขาพูดอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจเขาบอกว่าแต่ก่อนในยุคที่บริษัทคู่แข่งรวมถึงเราเองเนี่ยอยู่ในขั้นตอนการเติบโตแบบก้าวกระโดดทุกบริษัทพยายามให้ความรู้นะครับแล้วก็การสร้างฐานลูกค้าแ
แต่ปัจจุบันสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วผู้บริโภคเข้าใจแล้วและใช้เป็นแล้วทั้ง Delivery Payment และอื่นๆเป้าหมายของเขาจึงเปลี่ยนเป็นการจากการที่เขาบอกว่าจะต้องเพิ่มนะครับสร้างฐานลูกค้าและให้ความรู้เปลี่ยนเป็นการทำกำไรรวมถึงการนำบริษัทเข้าตลาดนี่คือวิธีการชิฟต์นะครับเพราะฉะนั้นผมเท่าที่ฟังเนี่ยความหมายเขาหมายความว่าหลังจากเนี้ยแน่นอนเขาอยากได้ผู้ใช้เยอะขึ้นแต่โฟกัสที่เขาจะโฟกัสมากกว่าคือการทำกำไรแล้วก็นำบริษัทเข้าตลาดมาตรวัดหลังจากนี้จึงเปลี่ยนไปครับเขาเชื่อว่านักลงทุนจะชื่นชอบบริษัทที่สามารถปฏิบัติงานบนพื้นฐานโมเดลธุรกิจที่ยั่งยืนมากกว่าบริษัทที่มุ่งเน้นแต่การเติบโตก็คือดูโมเดลธุรกิจว่าสามารถหา revenue สร้าง profit ได้อย่างยั่งยืนมากกว่าที่จะเน้นแค่ user เอาเข้ามาเยอะแต่ว่า burn cash ไปแล้วขาดทุนทุกปีอันนี้ต้องลองไปตีความกันต่อเองนะครับต้องไปฟังต่อนี่คือคำตอบจากเขานะครับผมขออนุญาตไม่ตีความต่อคุณเควินนะครับผมก็จี้ถามคุณเควินต่อว่าแล้วคุณคิดยังไงกับการลงเงินอะไรแบบนี้เขาบอกว่าการลงเงินไปบ้างอาจเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องใช้เงินแต่มันจะเป็นเชิง tactical ครับใช้แบบมีเป้าหมายไม่ใช่กลยุทธ์ระยะยาวอีกต่อไปนั่นหมายความว่ากลยุทธ์ระยะยาวของเขาคือการสร้าง business model แบบ long term นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะครับว่าเขาทำได้ดีหรือว่าทำได้เป็นอย่างไรเราต้องดูกันต่อว่าเกมเป็นยังไงแต่นี่คือมุมมองจากผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับลองไปฟังดูครับ How much money do you think you need to invest to reach that goal? You know, as I mentioned before, because in Thailand is a battleground now, the tech battleground now. So and every startups usually have to burn a lot of cash, right? So what are your views about money do you think you need to invest to reach that goal? I think when we started our international kind of expansion about 18 months ago, and this is when Get was introduced. We've actually put aside $500 million for the other non-Indonesia market, and that amount hasn't been fully used. So there's a lot of residual that will continue to fuel further expansion, because despite that today it's a Gojek Thailand, but it's actually continuing the Get kind of obviously operations, right? And I think the other point that I wanted to say as well, we've seen a lot of more sustainability in the way that even there's still a lot of competition, but we've seen a lot of progression in sustainability in terms of unit economics and stuff. To a certain extent, there's actually a few of our products even in Thailand that is actually no longer burn cash on a unit basis. Or close to getting to that perspective. As mentioned earlier, a lot of the early days when maybe a couple of years ago, the market is completely different because there's ample liquidity in the market. Companies are still in a high growth stage, but a lot of the competitors that you mentioned earlier, including us as well, we've already at the stage where product is matured. A lot of users, really already understand what food delivery is, what payment is, and ride sharing and stuff. So I think everyone's rushing towards going public, and again, when you actually start tapping into a public market, a lot of the unit economic sustainability is going to be the key metrics that those investors will see. So the market is actually completely different, notwithstanding, obviously, with this COVID situation. A lot of investors, if you may, will actually be very careful in terms of deciding on spending billions of dollars into investment, and be very, very prudent in the way that they choose which companies they wanted to back. And obviously the companies that actually continue to execute with sustainability in mind will actually be favored versus high burn, high growth companies. Long gone the days, that mantra, just generally. So
Wonderful answer. What about you, Kevin? When a lot of cash for customer acquisition is gone, right? Is this a part of your business plan in Thailand? We'll be tactical about it, right? I think at the end of the day, you can't avoid some spending some marketing dollars to acquire customers. That's a normal part of doing business, and I think what Andre was alluding towards is that I think at one point that was kind of the only strategy, and it was a strategy that was done at a very large scale. And I think for us, the world that we're in right now is that that's a tactic, but not a long-term strategy, and one that we will kind of transition out of quickly, because at the end of the day, the only sustainable advantage that you have with customers is again going back to that delivering the best product and the best experience and having the best brand. That's really what it comes down to. หลังจากคุยกันเรื่องเข้มๆไปแล้วนะครับผมก็ถามต่อนะครับเรื่องบาลานซ์การเติบโตเพราะว่า5ปีนี้เขาโตเร็วมากนะครับทำยังไงให้สมมุติว่าผู้บริหารคิดไปไกลมากเลยอยากจะโตอยากจะขยายแต่ว่าคนในองค์กรไม่ได้มีสปีดที่เร็วเท่าจะทำยังไงให้บาลานซ์เรื่องของสปีดเรื่องของโกรธที่มันเยอะได้ขนาดนี้นะครับซึ่งก็กลายเป็นคำถามที่ผมคิดว่าคงจะโดนใจเขานะครับเขาก็ตอบบอกว่าเป็นโจทย์ของเขาเหมือนกันโจทย์ของเขาตอนนี้คือการสเกลสินค้าแล้วก็ระบบที่ดีแล้วก็ความท้าทายที่จริงๆที่สุดของเขาก็คือที่ผมถามเลยคือการสเกลบุคลากรของเราให้ทำงานได้ทันตามขนาดบริษัทที่เติบโตอย่างรวดเร็วคุณเควินก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญคือการสร้างกลยุทธ์การจัดการบุคลากรจัดการ talent ให้ไปอยู่ให้ถูกที่นะครับนี่อันที่1เนาะจัดการ talent ไปถูกที่ตั้ง objective ที่ถูกต้องสำหรับแต่ละคนแล้วก็เขาพูดตรงๆเขายอมรับกับผมเลยว่าเขาก็ยังไม่ได้เจอสูตรสำเร็จแต่เราต้องสร้างองค์กรให้พร้อมสร้าง culture ที่คลั่งไคล้นะฮะคลั่งไคล้กับการพัฒนาในจุดนี้และเปลี่ยนจากคำว่า good เป็น great ให้ได้ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมว่าท้าทายใครหลายคนเขาก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนแต่เขาเห็นตรงกันว่านี่คือเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ต้อง address เรื่องนี้มากที่สุดนะครับคือการสเกลบุคลากรเพราะเรื่องของสินค้าระบบที่ดีเนี่ยเขาสเกลได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วคือองเดก็ยกตัวอย่างเขาบอกว่าเนื่องจากบริษัทเขารวมบริการหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันเขาก็เลยดูบริษัทจีนครับบริษัทจีนก็มีตัวอย่างที่ทำได้ดีทำไมบริษัทจีนทำได้เขามีระบบบริหารจัดการที่ใช้งานได้จริงในฐานะองค์กรขนาดใหญ่ที่รวมทุกอย่างเป็นศูนย์กลางเขาก็กำลังเผชิญปัญหาเหมือนกันแต่เขาก็จะทุ่มเทแล้วก็ใช้เวลาประมาณ 50% ของเวลาทั้งหมดในการแก้ไขปัญหานี้ก็เรียกได้ว่านี่คือความท้าทายของโกเจกในช่วงนี้เลยก็คือเรื่องของคนนั่นเองเขาจะทุ่มเทเวลาประมาณ 50% ในการแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ในการสเกลคนให้เติบโตให้ทันกับการ expansion ของเขานะครับ I think that one of the most important one of the hardest challenges we have is actually this, right? And that oftentimes the business the business scales based on your ability for your product and your systems to scale plus the market demand, right? That's what drives the business to scale, right? Now, unfortunately, those things are not always they're not necessarily in line with how people operate, right? Just because suddenly there's so much more because your system has a high capacity, and because there's so much demand for your product, it doesn't mean that suddenly your people can scale that quickly, right? And I think that's actually been some of the biggest challenges that both Andre and I have been trying to tackle, over the last couple of years, which is, how do you build an organization that scales? And I think, this is a combination of, thinking about how you set up objectives for the company. How clear are the objectives? I mean, by all means, this is all a work in progress, right? Right now, I think we're not perfect at this, but we're far from perfect, in fact, on this. But I think how you think about setting the objectives, how you think about setting and communicating culture. But also those are kind of like the systems that you also have to set up internally, but also like think about growing your people. But on the flip side, which I think is probably the more difficult decision, is that when do you actually
make the call that certain people or certain teams are not scaling with the business, and what do you do there, right? It's not as simple as just let them go. It's not just that simple, right? Like you have maybe you can think about how you can think of different roles for people, but how you kind of manage that is a combination of I would say how you set up your organizational objectives, your organizational structure, and what your talent strategy is. And I think it's actually one of the hardest things to do. And I think it's something that we've definitely struggled with in many ways across the years. I think we've gotten better, but it is one of the hardest things to make sure that your people and your organization grows in line with your business. And unfortunately, business growth again has a big external component to it that's not fully within your control. Again, most of these questions don't have a specific scientific answer. I really think that what differentiates the good and great companies is really how obsessed you are with this. Everyone has I think again, most companies that have scaled have great, fantastic, smart people, but it's real, and they all have generally good ideas on how to manage the scaling. But I do think that how obsessed and how crazy are you to kind of really make it great is what differentiates good to great, I think. So it does gives complexity, and as Kevin mentioned, it's work in progress, but we are definitely probably spend more than 50% of our time in this matter. And that's actually something that will be continue to progress, right? So มาถึงคำถามท้ายๆครับซึ่งอันนี้ผมถามในแง่ของการสร้างอีโคซิสเต็มเลยเพราะว่าจริงๆแล้วสตาร์ทอัพไม่สามารถที่จะโตได้โดยลำพังถูกไหมครับมันต้องมีอีโคซิสเต็มซึ่งคนที่มีส่วนมากที่สุดก็คือภาครัฐนะครับหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในแง่ของการส่งเสริมระบบนิเวศนี้ให้เกิดขึ้นซึ่งทำไมอินโดเขาทำได้ดีจังเลยนะครับแล้วเขามีมุมมองอย่างไรแม้ว่าเขาอาจจะไม่ใช่ภาครัฐโดยตรงเนาะแต่ว่า CEO คนก่อนเขาไปอยู่ในรัฐบาลแล้วนะครับผมก็ถามในมุมว่ารัฐบาลอินโดทำอะไรบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้กับเรานะครับทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะไม่ได้บอกว่าดีทั้งหมดนะฮะคุณอังเดเขาตอบน่าสนใจเขาบอกว่าอย่างแน่ๆที่แน่ๆนะครับรัฐบาลอินโดเนี่ยค่อนข้างที่จะ recognize นะครับและให้ความสำคัญมากว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยพัฒนาปัญหาด้าน infrastructure หลายอย่างที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ได้คือรัฐบาลค่อนข้างที่จะ recognize มากแล้วเขาใช้คำว่าตัว president ก็คือคุณโจโกวิโดโดเองเนี่ยนะครับ acknowledge มากนะครับกับเรื่องนี้นะครับประธานาธิบดีเนี่ยพยายามจะขับเคลื่อนระบบนิเวศในการเกิดใหม่ของบริษัทเทคโนโลยีมากมายฉะนั้นเขาเข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากแน่นอนครับว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง perfect นะครับแต่การที่ภาครัฐรับรู้ถึงปัญหาส่งผลให้เขารับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพอันนี้คือคำตอบของเขานะครับคำตอบเขาหมายความว่าตอนนี้แล้วเขาใช้คำเป็นลักษณะแบบว่าทำไปแล้วด้วยนะครับว่าภาครัฐค่อนข้างที่จะเข้าใจปัญหาและรับรู้ถึงปัญหาและรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มธุรกิจสตาร์ทอัพสูงมากก็ไม่อย่างนั้นCEO คนก่อนนะครับคนที่ก่อตั้งก็คงไม่เข้าไปอยู่ในทีมรัฐบาลแสดงว่ามันต้องมีเครือข่ายคอนเนคชันกันที่ค่อนข้างดีมากเขายกตัวอย่างต่อด้วยเขาบอกว่ายิ่งเมื่อเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ภาครัฐเนี่ยพยายามมุ่งเน้นไปที่การช่วยเหลือธุรกิจขนาดเล็กและกลางซึ่งนี้ก็ตรงกับไทยนะฮะซึ่งตรงกับสิ่งที่ของเขาเนี่ยพยายามทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ได้มีเมจิกครับไม่มีเวทมนต์อะไรที่เราใช้มันกลับมาพื้นฐานครับคือความอยากให้เศรษฐกิจนั้นเติบโตไปด้วยกันเขาใช้คำนี้ครับเขาบอกว่า we viewing the start community are actually hand in hand in partnership with the government to create policies and implementation to support ก็คือเขาเป็น hand in hand ทำงานแบบจับมือร่วมกันเลยอันนี้คือภาพสะท้อนของเขานะครับแต่ของประเทศไทยเป็นยังไงผมอาจจะไม่ได้เมนชั่นถึงแต่ว่านี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นนะครับว่าในโควิด -19 เนี่ยเขารับฟังแล้วก็ทำงานร่วมกันโดยมีเป้าหมายเดียวกันเขาก็ออกตัวนะครับเขาบอกว่าสำหรับประเทศไทยตลาดอีคอมเมิร์ซมีขนาดใหญ่มากนะครับตลาดเพย์เมนต์เนี่ยเราก็เลยไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ถึงภาครัฐได้เพราะว่ายังไม่ได้มีความรู้มากเพียงพอแต่ว่าเขาเชื่อครับด้วยคุณภาพของตลาดบุคลากรอินฟราสตรัคเจอร์ฐานผู้ใช้และระดับใช้เนี่ยเขาก็ยังเห็นความเป็นไปได้นะครับที่เราจะเกิดอีโคซิสเต็มนี้เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวลองไปฟังดูครับ I think we from a government lens, what the Indonesian government have done is number one, they recognizes that technology will leapfrog a lot of infrastructure issues that the country faces, and the president himself actually acknowledges that and is actually are really motivated to actually create an ecosystem that will give birth
a large technology company that's homegrown, right? And that's actually starting with that personal motivation allows a lot of the policy to be actually created. It had, it's not everything, not all the policies have been perfect, but one thing for sure, being acknowledged as this movement that actually will be able to create a support system for a lot of government initiatives and how the country thinks allows us to be in the stage where our opinions matter, our voice matters, right? So whenever there's actually partnership or even there's a policy is being created, a lot of our input, when I say our, this is us with everyone, all the startup communities, actually matters, right? Even like in this COVID situation, to give an example, one of the big agenda for the government is to support the small medium businesses to revive, right? From all this very, very bad situation. And we actually are we meaning the startup community are actually hand in hand in partnership with the government to create policies and implementation to support that. So I think no magic, or like that was kind of put in place, but it's actually the willingness and the personal aspiration. So and that's actually what has been able to really help us to have an ecosystem that we will be able to kind of flourish, if you may. สุดท้ายครับก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่าหลายคนก็คงอยากรู้นะครับก็คือคำแนะนำต่อผู้ประกอบการไทยนั่นเองนะครับไม่ว่าคุณจะทำ SME จะทำสตาร์ทอัพหรืออยู่ในองค์กรขนาดใหญ่เนี่ยเขามีคำแนะนำอะไรบ้างในฐานะที่ประสบการณ์5ปีนี้เขา success มากนะครับคุณเควินตอบได้ดีนะครับผมชอบมากเขาบอกว่าสิ่งแรกคือคุณต้องตกหลุมรักในปัญหาครับแล้วก็การแก้ไขปัญหานะครับ really falling in love with the problems and solving the customer problem ฟังแล้วก็เป็นมุมที่แปลกดีอย่าเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ครับด้วยเหตุผลผิดๆนะครับเป้าหมายที่ผิดๆเช่นเรื่องของอยากจะได้ IPO อยากจะระดมทุนได้เยอะๆอยากจะมีชื่อเสียงเขาบอกอยากจะเข้ามาอย่าเข้ามาด้วยเป้าหมายนั้นเขายกตัวอย่างครับเขาบอกตอนอินโดเนี่ยตอนที่เขาเริ่มก่อตั้งไอ้ Gojek เนี่ยตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ตลาดอาหารไม่ใช่ตลาดที่ใหญ่โตอย่างที่คุณทุกคนทราบแต่ก่อนหน้านั้นเขาไม่ได้ต้องการจะโฟกัสตลาดนี้ด้วยซ้ำไม่มีความให้ความสนใจเลยครับแต่เขาเห็นปัญหาครับเขาตกหลุมรักในปัญหาและการแก้ปัญหานะครับเขาก็เลยเจอมันนะครับแล้วก็เจอว่าผู้ใช้มากมายเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนกับว่าถามให้คนขับเนี่ยช่วยซื้ออาหารให้คือเขามองเห็นปัญหานี้ฉะนั้นให้คุณตกหลุมรักในการปัญหาแล้วก็การแก้ปัญหานะครับซึ่งครูอังเดบอกว่าสนุกกับการเรียนรู้แล้วก็การเดินทางการทดลองทำสิ่งใหม่ๆนะครับความผิดพลาดเนี่ยทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นในอนาคตนะครับเมื่อเราผิดพลาดให้พยายามมองหาปัญหาเช่นเรื่องของแบรนดิ้งนะครับหรือว่าเรื่องของขีดความสามารถส่วนไหนขององค์กรแล้วก็พัฒนาในจุดนั้นแล้วก็ทำให้ดีขึ้นในครั้งต่อๆไปนะครับโดยสรุปก็คือทั้งสองท่านแนะนำเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคนแรกบอกให้ตกหลุมรักในปัญหาแล้วก็การแก้ไขปัญหาอีกคนนึงบอกให้ผิดพลาดนะครับล้มเหลวบ้างแล้วก็เอาบทเรียนนั้นน่ะมาแก้ไขปัญหาต่อนะครับแล้วก็พยายามมองให้เห็นว่าส่วนไหนที่คุณสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับนี่คือทั้งหมดของการพูดคุยนะครับกับคุณเควินอาลูวีแล้วก็องเดรโซอิลิสติโอนะครับเป็นโคซีโอของ Gojek ทั้งคู่นะครับลองไปฟังเป็นคำตอบสุดท้ายดูนะครับI think one is really falling in love with the problem and solving the customer problems. I think again the industry gets a lot of coverage now for what I do think are the wrong reasons. I think we should really talk a lot about how it's changed lives. And how the problems have been a lot of the problems that we take for granted actually have been solved. Instead, I think we talk a lot about funding rounds and IPOs and all of these like the things that attract people to kind of and there's nothing wrong with it. I think that's fine. But I do think that for entrepreneurs. They might point to the wrong direction, right? I think because
if I'll give one example here. If you looked at the Indonesia food delivery business when we launched GoFood, it was very small. No one would, and at the time, food delivery was not a hot business. Really, like, I don't think most investors at the time were super excited about food delivery. And if you kind of looked at just like, hey, how big is this industry? You'll also say it's tiny, and yet we did it, right? And we didn't necessarily do it, I mean, we obviously believed that it would be big enough, but if you looked at all of the data and all of what, people would be excited over, this wouldn't be the most exciting thing to do. And yet we did it because we realized that, hey, all of our customers were asking our drivers to buy food. This is an opportunity for us to help, solve this problem. And so we solved we helped solve the problem in a way unique to us. And then now, thankfully, it's become one of our core businesses. And thankfully now, food delivery is one of the hottest business models in the world. And so, I think just looking at what's hot and looking for what's going to get all the headlines, I think is kind of the wrong approach. And if we kind of did that, I don't think we would have gotten this far. Fantastic. Thank you. Andre. I would actually touch more on the personal side. I would give advice for a lot of the entrepreneurs or kind of soon to be entrepreneurs that wants to start their own company. I think the one probably sentence will be to be self-aware and really to enjoy the learning, enjoy the kind of the journey, because I think there's too much. I mean, Kevin mentioned this earlier. There's too much obsession about, I want to be that cover of this magazine because I just raised billions of dollars. That's great. If that's the case, that's already wrong, But if you are really passionate about creating something, anything, because there's so much problems in life that technology can create a solution on. If you're really obsessed with that and you have a long trajectory to define what success looks like, then I think use the time to learn and observe. It's okay to actually make mistake, but as long as you learn that, hey, this is something, that has been something wrong, and this is true for yourself as a leader. This is true on how you think about building teams. We spoke about organization. This is true about how you actually engage with your stakeholders. It could be investors, partners. There's so much to be learned. And if the obsession is not to, kind of observe and see, and if mistakes has happened, how do I make a better decision in the future, then then that's actually something that all of you will actually be missing, because that experience and that kind of privilege to be able to experience that is actually really what makes this very journey makes very unique, right? And let's say if your startup today turns out to be not a product market fit, fine, there's got to be a second chance, right? But then a lot of that learnings that you have on the first failure, and then some of the things that you think that I didn't have enough branding capability or organization that really focus on branding, then what are the types of things that you have to improve, and maybe on the second or third attempt, then you create something meaningful. There's a lot of examples globally where people made failures and then suddenly they became very successful for a long time, because a lot of the journey is getting be self-aware and really enjoy the journey, and to learn in the journey is actually really important, and that's actually what at least I also experienced together with Kevin, and we continue to actually learning every day, so yeah. Thank you. Enjoy your journey. Thank you.